Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Man yahdihillahu fahuwal muhtad, wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahana, taqabbal taubatana wa taqabbal taubatana. Wa akrimna bil fahmi wal hifzi hatta nafqahu kulla ma sami'na minal ilmi wal Qur'an. Ilahana, akrimna bi husni sauti wa nagmati hatta anna man sami'a qira'atana yazdadu qurban min qalbi wa in kana asrarun. Ilahana, akrimna bi rizqil halal warzuqna min haitsu la nahtasib. Ilahi, abduka al-afidata mu'tarifan bi dzanbihi, fatub alaihi taubatan taqulu ala rabbil alamin. Wa ufawwidu amri ila khaliqi fa asmi ilaihi wa tawakkaltu, wa la arja ila ghairihi fa innaka la tughni. Allahumma innaka antal azizul karim, wa nahnu ibadukal zalilul dhaif. Allahumma sahhil lana umurana kama sahhalta ala awwalina. Wa layyin lana quluban nas kama layyanta habiban min maula. Anta maulana ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram. Ya Latifu ya Latifu ya Latifu ya Latifu ya Latifu bi qudratika la tastawina ya Allah. Wa lam ya'lam al-arsy ayatan yastaqbalu minhu illa ma tafadda min. Samo yang kito muliakan, para guru hadir pado malam ini, guru kito, Tuangku Imam dari jauah, dari atau dalam penerimaan maupun KPR. Dibuat, ya. Dibuat, ya, dalam. Alhamdulillah, mudah-mudahan ko suatu keberkahan itu, itu dihadiri oleh guru. Kemudian, juo hadir kesempatan ini, yaitu guru yang insya Allah akan membimbing anak-anak awak di siko, dan insya Allah pun untuk kita bersama, semoga beliau diberikan Allah Taala, yaitu kekuatan beliau Taala, kemampuan untuk bisa sesuai dengan keinginan kita bersama, supaya anak-anak kita sama ngaji, sampai seterusnya nanti ditingkatkan kepada bisa lo mengaji kitab, ditambah Al-Quran, sambuang ngaji kitab, ngaji kitab fikih, tahu anak awak caro berwudu yang benar, Pak. Tahu lo anak awak mangaji tauhid. Nah, ado ngaji tauhid tu. Jadi tentang ketuhanan, kalau lah nampak ngaji tentang tasawuf, baa akhlak, adab, tu kaji-kaji yang penting. Kalau bisa, anak awak paralu nak kini kan tamaik Quran, nak tahu apa. Jadi, tamat Quran tu, beberapa nanti kita tambah lagi. Minta melalui yang SMP, SMA, tu nanti baca dulu, biar terus nanti. Semoga dengan adanya ilmu di siko, ajaran anak-anak nanti, bertambah maju, bertambah baik, bertambah sehat pula kamu di kampung awak. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Kemudian, dihormati seluruh pengurus kami, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah, saudara kami sadonyo yang hadir. Semoga kedatangan kito di masjid iko adalah, kalau ambo pribadi, pertamo kali setelah ibu-ibu penyakit tu, ndak wabah tu. Yang pertamo, awak kan ka bara tu. Lah ceramah ka bara sudah wabah. Hah? Nah, itu lah lamo awak, gitu, batahan. Dek wabah. Tapi ya, kan, dulu, bapak jamaah wabah tu biaso. Yang penting kita mencegah, nak melarang awak daripado kegiatan awak, ibadah awak. Dulu katiko mulai-mulai wabah ko, ambo kecek ka urang, nan awak bukan sombong, tak buliah sombong. Cuman, nan awak indak buliah tahu bana tu. Baa mangko baitu, kalau awak adu wabah tu, corona tu, jo malaikat mauik, ma nan barak? Adulah. Ado corona, ndak ado malaikat mauik. Wai bunyi tu. Ndak ado mati. Tapi, tibo malaikat mauik, ndak ado corona. Kok mati? Jadi, ado corona, kalau ndak ado malaikat mauik, wai bunyi tu. Tapi, kalau ado malaikat mauik, ado nan corona, wah, mati. Jadi, ndak ado corona, ado malaikat mauik, awak. Jadi, kalau seperti itu, ma nan bagak malaikat mauik pado corona? Tantu bagak malaikat. Nah, salamo ko ndak ado corona tu, cuma mati. Jadi, baa mangko kini ado corona, awak labiah takuik ka corona, padahal sabananyo kalau ka takuik, takuiklah ka malaikat mauik. Kan ado corona, ado malaikat mauik kan, urang nan anu cegah. Tapi salamo ko ndak ado corona, ndak ado malaikat mauik, mati, manga sampai aja mati. Jadi, indak perlu dilebih-lebihkan. Perkara syariatnyo ialah disunatkan awak manjago diri, tetapi perkara hakikatnyo awak tidak perlu berlebihan takut. Ya. Syukur selalu kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, kita dihadirkan, dibarengi dengan hujan. Semoga itu bertanda rahmat besar turun. Amin. Hujan itu kan rahmat. Ngaji tu rahmat, hujan tu rahmat, dihadiri oleh guru-guru kito. Lah banyak batimbun rahmat. Syukur Allah. Jan lari. Salawat dan salam mari sama-sama kita sampaikan selalu kepada junjungan kita, yakni Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baik. Bapak Ibu jamaah guru kami yang dimuliakan, kito lah samo tahu yang mano nan mangaji ko, ko ndak bisa ditandingi sabananyo. Ibadahnyo sangat besar. Dahulu, di dalam kisah para ulama, ado sabagian ulama ko, Allah Subhanahu wa Ta'ala diberikan mimpi bisa dialog, bisa mangecek jo maik dalam kuburnyo. Dimimpikan oleh Allah, dialoglah ulama ko jo maik yang ado di dalam kubur. Ditanyo dek ulama ko, "Ka maik nan di dalam ko, nan iduik di dalam ko, kalau awak, maik-maik yang ado di dalam kubur ko, a mau awak apo? Kini ko mau awak apo? Keinginan awak apo? Kalau tibo dalam kubur, a keinginan?" Kecek maik-maik dalam kubur ko yang diberi kesempatan untuk bisa bicara ko, keceknyo, kami kalau dihidupan, diberi kami kesempatan untuk hidup di ateh dunia ko, mako kami tampek yang ka kami cari di ateh dunia adalah di ma ado majelis ulama, di ma ado urang mangaji. Itu perlakuannyo. Karano urang yang maningga tu, Bapak Ibu, nyo sangaik tahu bana tentang kalabiahan mangaji ko, majlis ilmu nyo tahu bana. Gadang bana paedahnyo. Lah dek tahu lai nyo katiko nyo dalam kubur. Di situ mako nyo tahu nyo, mako dimintak lah, mako kok dapek buliah baliak ka ateh dunia, mako tampek nan partamo nan ka dikunjungi nyo, nan ka dicari nyo adalah majlis ilmu, di ma urang mangaji, itu tampek. Jadi, urang nan lah maningga tu kepengen iduik untuak mangaji. Sayangnyo, kadang-kadang urang iduik ndak mau tahu. Apo ko harus mati tu dulu baru ka sadar? Apo lah tu? Kalau mati dulu, mana? Kalau lagi naik. Yo, kalau urang nan maningga tu datang kamari, takuiknyo beko urang nan di siko tu, urang nan pai ka kubur tu, mati tu. Sampai. Nah. Lah, ulama salaf dahulu mangatakan, andaikan tahulah manusia ko, hamba Allah Ta'ala ko, betapa besarnyo pahalo urang yang hadir di majlis ilmu, kalau tahu baa gadang pahalo menghadiri majlis ilmu, mako kata ulama itu, mako urang nan tahu itu, inyo akan meninggalkan kepentingan dunianyo dan berbondong-bondong datang di ma urang tampek mangaji. Tando baru, sakian gadangnyo pahalo mangaji majlis ilmu yang ado di dalamnyo ulama. Bapak Ibu, kalau awak ingin masuk sarugo kini atau nanti? Kalau buliah, awak ingin marasokan sarugo kini atau nanti? Kok dapek nyo urang nan ka marasokan sarugo nanti tu, urang nan marasokan sarugo tu kini. Jadi, awak kalau taragak nak masuak sarugo dari kini, bukan bararti tak buliah nanti. Nah, baa caro tu? Ingin awak manarik ka ateh dunia sarugo urang baa caro? Kalau nanti yo panduan masuak surga, wallahu alam. Kalau jadi indak. Harapan tu jadi. Tapi kalau lah dari tinggi awak masuak surga, alah taruih. Musahabatur rijal zawil wafa, naimul khuldi fi daril fana. Lai amuah awak bagaul, lai amuah bakawan-kawan jo urang nan dicintai dek Allah, jo kekasih Allah, taruihlah buya-buya awak. Alim ulama tu adalah urang-urang yang dicintai dek Allah Subhanahu wa Taala. Bararti awak sabananyo adalah Allah marasokan nikmat sarugo telah malimpah ka dunia. Jadi, awak batamu jo urang nan disayangi, jo urang nan dicintai dek Allah Taala, mangaji wak dinyo, basarugo wak dinyo, bakawan wak dinyo, sabananyo awak lah mandapek nikmat sarugo nan lah malimpah ka ateh dunia. Jadi, ndak payah lo, Pak. Ini, andaikan nanti awak masuak sarugo, kiro-kiro sia kawan awak? Kau tahu dah? Kalau awak nanti masuak sarugo, kawan awak tu minan nabiyina wa siddiqina wa syuhada'i wa sholihin. Tantu di antaronyo adalah para waliullah, para ulama, ya. Tu urang-urang yang disayangi Allah Taala. Kan awak ka basobok jo Nabi nanti, ya, ka basobok jo Abu Bakar, jo Umar, jo urang soleh, ka basobok jo ulama. Itu kawan awak nanti di sarugo. Jadi, awak masuak sarugo, bakawan awak jo urang tu. Nah, kalau itu kawan awak nanti, tu manga nanti dari kini awak bakawan kini, supayo mulus sajo awak nanti kawan. Untuak wak, dengan awak bakawan jo ulama ini, itulah satu tando tu. Ah, tando, baso iyo nanti awak ka basamo-samo pulo jo baliau tu nanti di sarugo. Awak yakin, Bapak Ibu? Awak yakin sakali, insya Allah, para aulia Allah, para ulama-ulama yang dicintai Allah Taala tu masuak sarugo. Itu kawan nanti, insya Allah. Nah, kalau taragak awak nak bakawan jo inyo nanti, bakawan sajak kini. Nah, jadi ringan-ringan ni, kalau ado ulama-ulama, ungku-ungku, guru-guru, buya-buya nan awak yakini, iyo, awak yakini keilmuannyo, awak yakini amalnyo, jan awak sio-sioan. Ha, awak kan lah mancubo. Kiro baa rasonyo kalau ndak bisa ka musajik? Ha, musajik tutuik, baa parasaan awak? Ndak bisa lo awak ngaji, baa parasaan awak? Kalau ado parasaan rugi, ah, tak boleh buek keimanan awak. Tapi kok lapeh je, takuik-takuiknyo lah luntur iman awak. Ha? Itu ambo mamakai. Kemudian, awak kini sacaro jo pahitungan lah masuak bulan Zulhijjah. Jadi, kalau awak maambiak padoman kapado hadis Nabi, Nabi mangecekan, kalau kamu melihat hilal Zulhijjah dan ado yang berkeinginan untuk bakorban, jan dipotong rambut, jan dipotong kuku. Jadi, kalau lah masuak hilal Zulhijjah, awak ado barencana untuak bakorban, nan kuku ndak buliah dipotong, nan rambuik ndak buliah diguntiang. Sampai korban tu disentuhi. Awak yang ado kini ado nan ka baroman. Hei. Itulah maksud ilal hujjah. Ilal. Jadi Nabi magiah apo? Magiahkan tando atau isyarat awak tu untuk penentuan bulan Zulhijjah tu dengan pakai hilal. Kalau ndak nampak, biaso cukuikan Zulhijjah 30. Caro parhatian awak, Zulhijjah tu tadi 30. Mako malam ini adalah malam yang partamo bulan Zulhijjah. Kalau patang, nah, itu, kalau patang ndak nampak hilal. Ndak ado tadanga kaba, ado tadanga kaba. Kalau ado tadanga kaba, baso hilal nampak patang, atau tu magrib patang sah, mako kini tanggal 1. Ini Nabi lah bakecek ko, bilo kamu manampak hilal Zulhijjah. Berarti kan Nabi mangecek ka awak tu untuak mangatahui bulan Zulhijjah tu jo hilal. Tu di ma awak nampak? Kalau di ma nampak tu duo kemungkinan. Kalau indak awak pai mancaliak, udah inyo pai mancaliak awak. Kan sayo. Udah awak pai mancaliak ka tapi lauik atau di ma tapi yang mungkin. Udah awak tu mancaliak lai kiro nyo. Lah dulu datang awak pun buang aja kan. Sambarang sajo tu. Inyo pai mancaliak awak, awak pai mancaliak inyo, sambarang sajo. Kesimpulannyo, cieknyo, a kesimpulannyo? Nampak. Mancaliak ko, bisa dek inyo mancaliak awak, bisa awak dek mancaliak inyo. Sambarang sajo. Jadi, kalau lah takah itu kecek Nabi, berarti ado di situ tu kandungan untuak mancaliak hilal. Apakah nampak tak nampak urusan lain. Kalau nampak, kan biaso, wak puaso urusan tu. Kalau tak nampak, kito cukuikan bilangan Zulhijjah. Nabi ndak ado ngecek kan tu. Bilo lah cukuik Zulhijjah 30, mako jan tu lah masuak bulan Zulhijjah, ndak ado Nabi. Cuma Nabi bagi tando hilal. Nah, jadi ndak ado polemik-polemik sabananyo. Sudah tu, kalau lah masuak tu tadi, jan potong rambuik, kecuali kalau ado kuku pacah manyakik awak sakian ari dulu lah, tu tanya urang, tu urang. Oke, tu. Baa mako indak buliah mamotong kuku tu, malah tu hukumnyo sunat. Alasannyo apo? Alasannyo ado supayo awak marasokan dari ujuang rambuik sampai kaki, marasokan nikmat ampunan korban tu. Kan awal tetes darah yang keluar dari korban itu diampuni dosa awak. Jadi, kalau diampuni dosa awak, seluruh tubuh awak tu marasakan nikmat ampunan. Jadi, kalau dikarek kuku, dipotong rambuik, tantu nan tacampak tu ndak marasoan. Tu baa nyo kok karek kuku tu sabalun masuak. Sabalun urang ka mandoa, kalau tantu urang di lua tu, awak doa makan situ kan doa. Tapi kalau urang lah masuak disuruah kalua, baa? Kami ka badoa, kalua, kalua. Ka tu baa? Buat, buat, buat. Bulan masuak, urang suruah kalua, dibuat. Artinyo apo? Bulan lah masuak, wak gutiang tu, kuat tu, manyuruah dari dalam kalua. Tapi kok tu sadang di lua, ha, tu terserah je lah tu. Nah, tapi kalau lah masuak ko, jan dibuang, buliah taraso tu, nikmat ampun. Dan hadirin yang luar. Ha. Ba. Ha. Ha. Yo. Bapak Ibu, kalau bakorban ko, ndak ado bateh doh. Bateh korban ndak ado. Bak korban, korban bateh. Paliang kurang, kok bisa awak bakorban tu sabanyak umua awak. Jadi, tiok umua bapakai, ciek korban. Ciek umua bapakai, ciek lo korban. Kalau ado umua 70, berarti lah bara korban awak? 70. Jan cukuik-cukuik tujuah, alah cukuik. Cukuik baa namonyo. Kalau tujuah mah baru 7 tahun umua mah. Cukuik baa. Cukuik tujuah iyo, tapi ndak cukuik sabanyak umua lai. Nah, bara? Sabanyak tu baa caro tu. Ambo lah ado korban lai, lah bara umua mah? Alah 70 tahun, nikah sajo. Bisuak ko dapek jawi 10. Kan ciko jawi tu kan tujuah tu. 10 kali tujuah.